Thaina mamangayda chawkhraba leibak amada ningthau ama palammi. Ningthau asi mamitta masa amata uramde. Masina maram oiduna mahak yamna nungairamde. Amasung matam khudingmakta nungsuk nungjanaduna nungaitabu wakhal kaya khanduna leirammi. Ningthau asina yamna liraba motlaba amanba phamung amabu mahakki phajakhraba konunggi lekolda thamduna numit khudinggi oina maduda hiplaga pothajai. Fajaraba hailei u pambi usek wayasingi marakta leiduna ningthau asina mahakki nungaitabasing adu koknanaba hotnarammi. Nongmagi numitni lainingba muni amakhak ningthauna leiriba leikol asida phauduna laklammi. Mahakna asum lakpa matamda ningthauna nungaitana leiriba adu ubada asumna hanglakhi. Iningthauna asuk yamna motlaba liraba phamung asida hiptuna leikol asida leiriba asibu kari tawba yaurabage. Maduda ningthauna khummi. Nahakna madu hanglaga kari kanagadabano. Masi hairabasu lainingba nupa asina hanjin hanglammi. Asum leptana hangjilakpa asidadi mamay thangdadi ningthau adu yamna tapna nungaitana khumlaklammi. Aigini haibada isorna aihakkidamak isa amata pibidre. Lainingbana khummi. O maduna loirabra iningthau. Madugi oiragadi yamna lai. Aina iningthaugi awaba adu soidana kokhanjage. Asumna haiduna mahakna saisu oina sijinaba sai ama ningthauda pirammi. Aduga hairakki. Se masigi sai asi loksinbiyu. Aduga iningthaugi leikolgi hek mayaida hauriba hainau pambi aduda sai asina anirak kangadabani. Ahanba kanba matamda hainau manga soidana kelakani. Aduga anirak suba kanba matamdadi supnatangi hainau anikhak kengadoribani. Madubu khunjinduna iningthaugi maharani taret aduda amamam pibiyu. Aihakna hariba asi hek taurabadi iningthau soidana namitta nasa uba phangni. Lainingba nupa asigi wasi tavada ningthau harauna sai adu laure laklammi. Aduga lainingba aduna hairambagi matung inna leikolgi hek mayaimaktada lakle. Ningthauna mafam aduda hek yaubagadi ure. Sauraba ariba hainau pambi amakhak hauduna leirammi. Madu hek ubaga khonglei thuna sangsilli. Hainau pambi aduda ngasai lainingba nupa aduna pirakpa sai adu puthokduna kalli. Ahanba hek kanbagadi hainau manga kelaklammi. Hainau pambi aduda ngasai lainingba nupa aduna pirakpa sai aduna puthokduna kalli. Ahanba hek kanbaga hainau manga kelaklammi. Masigi matung anirak suba oina kanbada hainau ani amasu kelaklammi. Kelakliba hainau punna taret aduda penraduna ahumlak suba oina kalammi. Adubu angakpani sai adu hainau pambi makhong aduda napsinduna laikre. Masida natana amuk hanagi panpham aduda hanjin khirammi. Tauriba matawasida ningthau adu yamna ngaklammi. Lainingba nupa adugi manakta amuk hanna lakle. Aduga mangonda thokriba thawdok khudingmak sithadana tammi. Lainingba nupa aduna thokriba thawdok khudingmakki wari taraba matung tapna hairammi. Aina iningthauda aniraktagi hena kangano hairaba maktada karigi adomna namdana tauribano. Maduni ahenba pamlabadi mangjaba tabani. Adubu iningthau karisu khaluragano. Aina handak aroiba oina khudong saba ama pige. Satlu hainau pambi adugi manakta sai adusu taduna leiramgani. Aduga aina haikhiba madumak sapsana tawgadabani. Thawoidaba tawganu. Handak muksu amuk soihallabadi nahak punsi chuppa namitta nasa haibado uba phangloi. Masiga loinena nahaki amotpa ariba phamung aduda adumak laiba tabani do. Ningthau anirak suba oina hainau pambi adu saiduna kalammi. Maduda hanagi matawgum hainau taret kelaklammi. Handakti ningthau hainau adu puduna konungda halakle. Maharani singda amamam pire. Adubu iton tonbi maharani adudi konungda leiramde. Maramaduna mahakki sarukni haiduna ningthauna upu amagi manungda thamlammi. Laibak thibani iton tonbi maharani gini haiduna upu manungda thamba hainau asi usina
hainaugi saruk tangkhai ama sakhirammi. Maharani aduna halakpadadi atopa mase maharani singna karigumba ama sarubagi masin taithok tuna lairamba adu ubada hanglaklamme. Isyam Singh, mayamna saribadubu karino? Makhoina khummi. Ining thongna aikhoi taretkini haiduna hainau amamam pura madu saramlibani. Nahakisu upu manungda ining thongna khaktuna thamkhibani. Masiam Singhgi wa tarabada Maharani atonbidu khonglei thuna makhoina hariba upu adugi manakta lakle. Mahakna upudu hangduktuna yenglubadadi mahakini haiduna thamliba hainau adudi tangkhai ama yauramdre. Mahakna upudu hangduktuna yenglubadadi mahakini haiduna thamliba hainau adudi tangkhai ama yauramdre. Maharani atonbina hainau adu sakhiramme. Hainau chakraba tha kharagi matungda Maharani atei sing adudi masamau dhup lauba masanupa amamam poklamme. Adubu iton tonba Maharani asigedi haksang tangkhai khak oiba masasu sonkraba angang nupa masa ama poklamme. Matam kharagi matungda ningthong masa sing adu chawrakle mapung marai phare. Khwaigi iton tonba angang adu mamit mana makhong makhot nama khaktamak palamme. Nakandagi yengbadadi masak matau thoidok hendokna phajaraba mina hek ubada phajai haina sonagadaba matik saraba ningthong masa amagi saktamni. Adubu mamangdagi yengba matamdadi adumak masa tangkhai oiba ningthong masa ama haibadu oiri. Atopa mayambasingna umangda sa tanba lirungten kapana singba singmanda salamme. Adubu mahakti konungdagi mapan hendoklamde. Mamana thinglamme. Mahakna mayambasingum satnanaba Mama Maharanida toina haijaramme. Adum oinamak Mama Maharanina mahakpu sa tanba lirungten kapa salhalamde. Nongmadi ningthong masa taruk adu ten kapa satkiramme. Adubu ningthong masa atonba adudi salamde. Mahaksu chatnanaba mamada haijaramme. Adubu mamana sairamme. Hai, nangbu ngaurabro. Nahaki haksangdo supnatangi tangkhai khaktani haiba kaurabro. Nang na matau karamna lirung paiduna ten kap kadawribano. Mamana haribadu tadana amuk khumlakhi. Ima, aibu thadokpiro. Ai lirung ten kapa chacharage. Aigidamakta nakhoina karisu wabiruganu. Aduga aina horen waraklaba matamda sananaba iyamba singna pukhiba athum ahaw adugum aihakisu imana khara sembiyu. Mamana khumme. Aihakna matau karamna haksang tangkhai khak panba nahaki sananaba athum ahaw semgadawribano. Satlu atopa nama Maharani singda nahakna sananaba athum ahaw khara piyu haidana hairuso. Ningthong masa adu atopa Maharani singki manakta satuna mahakna sananaba athum ahaw khara pibiyu haina hairamme. Wafamdu tavada Maharani singna mahakpu noksin biramme. Aduga athum ahangni haiduna utna semba sananaba ngamuksing yomsinduna piramme. Ningthong masa adusu ipangpangna Maharani singna pirakliba athum ahausing adu harauna puduna umangda lirungten kapluna ba khongsankre. Makhoina ten kapal loiraba matung makhoina purakliba sana thaknaba sing adu puthoktuna saramme. Iton tonba ningthong masa adugisu mahakna ngasai sanaba purakhiba sing adu puthokduna saba hauраmme. Mahakna hek sage haiduna mayada hoksinbagadi yamna thumlamme. Adubu hek saibagadi mana sariba adu utni haiba khanglaklamme. Adubu soibadagi oiramgani haiduna samna khandoklamme. Utna semba athum ahausing adu thamladuna mayamba singdagi khara khajik pibiyu haina haijaramme. Adubu makhoi mayamna mabu noksinbiduna laknaramme. Saba loiraba matung makhoina asum lakpada tarabuza ngakta thaba lobuk ama thengnaramme. Hariba lobuk adugi akoiba aduda masin tumlaba kayana sambal oina khaduna koisinduna thamlamme. Adubu nakan kasin amada yamna pikpa ahoba amakhak lairamme. Makhoi tarukti hariba ahoba aduda sangba salamde. Adubu haksang tangkhai oiba ningthong masa adudi sangba salamme. Mahakti sangba salabanina lobuk adugi manungda sangsinkre.
ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩꯃꯨꯟ ꯐꯥꯔꯕ ꯇꯔꯕꯨꯖꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯁꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯔꯕꯨꯖ ꯄꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯩꯃꯨꯟ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯇꯔꯕꯨꯖ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯔꯕꯨꯖꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯔꯕꯨꯖ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯦ ꯊꯧꯔꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯩꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯈꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯍꯩ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯔꯛꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎꯗꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯈꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯛꯈꯤꯁꯤꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯊꯛꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯨꯍꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯎ." ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯦ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ
ising singkhatpa ngamlaroibo. Ahum suba manaw nupa aduna amuk hairame. Aihaksu sak lambana pukse tatkadawre. Masida amuk ising singkhatluba tarabadi aihak soidana thawaise thaba tare. Mari subana amuk hairame. Yambung sing aidi ising lakhatpa yamna kije. Aibu guha asida amuk soidana takrabadi. Ai ising lakhatpa ngamjaro. Aduna lemhoriba inausing asida oina haibiro. Manaw mga suba amasung taruk suba na hairame. Karigi akoina sokadawriba. Nakoina thakadawriba isingbo. Aikoida soo haibadi. Aikoidi sukngam hekngamlo. Asumna hairaga phamduna laikre. Ikon konbada leihoriba masa tangkhai oiba manaw nupa asida sokhalasi haiduna yanare. Manaw nupa atonba asisu ising thakningbanina adumak soklage haina khaladuna ising soknanaba thauri thadanaba hotnaringai tunglomdagi mayambasingna makhong paiduna guha manung aduda inthakhiramme aduga hairame. Haha khangbrado aikoida singnabra haibabu nangi aroiba oiredo asi haiduna nok tuna satkhre. Haujik amuk guha manung dani. Guha manung asida mamit amakak panba hingsaba ama khunu ama amadi lin ama leiramme. Numindangi matam hek oirakpaga makhoi ahum asi guha asigi manungda sangduna makhoi masel wari sanaramme. Masa tangkhai oiba ningthau masa tharoi masa amagum guhada naptuna makhoi ahumna sanariba wari adu taramme. Hingsaba aduna linda hanglamme. He aigi nuksiraba marup nahaki matik mayai adu karino hayo. Linna hairamme. Aina lariba asigi hek makhada ningthau taret ki sanalu pasing aina mitrang tawduna hura laga thamme. Aduga nahakidi karino marup. Hingsaba adu yamna saukthoksabaga loinana khamlaklamme. Ningthau amagi matomta yawjabi masanupi ama aihaki sinjak suksoi soidana oiragadabani. Mahak matam supada naduna talai masasu yamna sole. Aduna aina nongmadi mahakpu soidana hatkadawribani. Hingsaba adugi wadu tavada khununa amuk hairamme. Aina mahakpu phananaba soidana layengani. Aigi amangba asibu hek saruba midi phana aruba laina naragasu suksoi soidana phagadawribani. Mataw asumna nongalamdagi matam yoksilak guha manung aduda naplaga lairiba masa tangkhai oiba ningthau masa adu uramdana hingsaba lin amadi khunu satkiramme. Makhoina hek satkraba matungda ut thauba nupa ama guhadagi ising singkhatnanaba laklamme. Nupa asina ising singkhatnanaba kon adu guha manungda thadaramme. Manungda lairiba ningthau masa adu ising singkhatnaba thadarakliba thauri aduda yanduna lairamme. Maduda ising singkhatliba nupa asina hanadagi hena yamna lummi haiduna yenglubadadi masa tangkhai khak oiba nupa ama thaurida yanduna kakhalakliba adu ure. Masida ut thauba nupa adu khangprek khangi. Mahakna singkhatliba thauri adu langthoklamlaga mahak kanna senkhre. Nupa aduna senkhiba aduda ningthau masa adu upai leitre. Guha manungda adumak siba tarabra haiduna mathwai wajaramme. Hariba tanja asida mahakna karigumba ama ningsinglaklamme. Madudi mahakna tau haiba khudingmak thauri ama hektada haiba matamda soidana tawrakani. Masidagi mahakna guhagi thauri asida mahakpu mathakta singkhatnaba hairamme. Mahakna hek haiba loibagadi thauri aduna mahakpu singkhatpiduna laimai thakta amuk thamlamme. Mahakna hek laimaida hek netpaga thinthaba tawdana thangnaba leibak amada khongsa laklamme. Asum satlingai guha manungda khunu amana haikhiba ningthau masanupi adu ningsinglaklamme. Madudagidi hairiba ningthau adugi sana konung tamna asum laklamme. Hairiba ningthau adugi konung yorabada thongakpa singna mahakpu pharamme. Adubu mahak masa asi maiba amani haiduna saktak saramme. Mahakna ningthau masanupigi anaba kokhangadawribani haina tammi. Magi watavada thongakpa singna hairamme. Phare naraibak yengjaruro. Adugane nahakna karigumba Rajkumari gi anabasi phahanba ngamdrabadi nahaki nakokto
ꯀꯦꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗ ꯈꯨꯅꯨꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯅꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯏꯈꯦꯡ ꯈꯦꯡꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯐꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯕु ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯥꯅꯗꯦ ꯃꯇꯤꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯙꯥ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯙꯥ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯄꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯀꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯅꯨ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯅꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯉꯦ
guha manungda huranba sange. Marupsing huranbasing asina aina seksena thamjaba amangbasu huran khraba male lairamdre. Guha asisu koisillu huranba phanenaba. Masin manau taruk adu koisinduna pharamme. Aduga hingsaba asina makoibu amamamtang oina sakhiramme. Asumna Patraba mihau sauba mayambasing adudi hingsabagi makutta mathwai thakiramme. Adubu makoina tathi tawaina tawbiba masa tangkhai khak oiba ningthong masa asidi masak matau phajarabi Rajkumari lawduna laibak tangkhai ama mahakna paladuna nungai yaifana pankiramme. Ibemhal asau asang kolupta ongbini ina kaira khunba imungdagi haurakpani sagaijat pharabi mahakni mapamda lairingai naha oiringai dagi isai tamlai mapa mamana pamjabadagi khubak isai nupi pala kaya isai halai oja guru kaya thamduna isai tamlakhi pungkak saurakpada raski thaurani sakhi mathangda gauralila mahaprabhu sakhi laisa mapung phagalakpada Jagoi makok singki mahakpu pamjaba lairen matung ngainba ngaroi kar hangoi songba kayana phirol paisa kaya thaki phitha phisingi sangthok sangsin kumhai oiki mathot karakpagi yengbada mit thallabasu ibemhal masak phajabi amadi natte adubu mahakna isai sakpa chatpada pakhang kaya kaya matung illi karigi illi mahak ina khulle mapa mamagi amata poksabi masanupini mabung mapa mase masal amata laite ina khullaba mapa mamagi lanthum lau inkol pumnamak mahak mathantagini makhon nungside laukhalakpada kwaki khonthangni nemtharakpada hangoigi khonjelni talmensu khara makothai adubu tunginba singnadi hai makholna nungsiriba talna phariba maramdi Yamdrabada kwa matap amata oirabasu phangdaba laite aikhoi maitaigi phanamak phatrabasu mina hanglabadi phai haidaba taude thoidokna isai sakliba mahakna hanglabada hauna lonsat khangba maitai kanana karamna phajde taningdi haina hek mamangda hairugadoribano ibemhalna thajai mahak makhol phai tanja menja phai mina mabu phai hai aduga oja kayagi maphamdagi isai tamkhrabana isai yamna hai yamna sakchaningi mina mabu tahanningi awoibani isai haiba isai sakpa kanana isai sakningdaba mabu tahaningdaba leibrado ataba babokna sakliba isai du taraga balo balo lawhaningdaba kana leibage mau naha mau aribi mau ahal oiraklaba phawpa sahi khudingi laigi thaugal joydeb isai hanbi Zulon Nupi Pala Isai Hanbi Durga Puja Devi Palagi Isai Hanbi Oireduna Sahi Kudingi Laigi Thaugal Tauzai Ibemhal Laigi Laimangda Pena Isai Saksai Babok Kaya Tanaba Babokna Taningba Taningdaba Munna Khangde Manadi Khalle Babokna Yamna Taningba Isai Sakpi Amani Ibemhal Sahi Haiphet Yamlakle Masa Masu Ure Ahal Phana Osilakle Adum oinamak isai sakpi jagoi sabi ki aina tawbana mahele haiba yamna thuna sauganbi oiganbi phet lauganbi mi thanadabi adudi sukhan handri ibemhalgi hainabi mana hek sakpa gaura sandra saisak isai pareng ama lai madu are sakhi haibasina hauba parengni not sai khubak isai basak pumnamakta Radha Krishna Gilila Sai Sole Madhu Sri Chaitanya Mahaprabhu Bhab Lila Ama Oina Sai Aduga Isai Kudingmaki Ahubada Gaura Bhabi Natagana Gaura Sandra Haina Kangnaba Magi Lila Paring Adu Bhabi Haina Sai Masida Eso Duti Bhai Ekabar Eso Asina Singba Isai Makhal Makhal Sai Ibemhal Yauruba Pala Mana Isai Hanba Natagana Duhar Satpa Natraga Khonbangba Oirabadi Magi Are Sakhi Saktaba Yade Kanagumbi Isai Sakpina Atai Saklam Labadi Mahak Makai Leitana Sawi Madugi Damakta Zara Henba Makai Kanaba Ngame
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯦ ꯁꯈꯤ ꯁꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯂꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯆꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯊꯥꯛꯇꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯜ ꯏꯅꯝꯍꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯟꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯜꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯀꯨꯔꯛꯂꯦ, ꯐꯂꯝꯕ ꯊꯤꯛꯊꯥ ꯍꯟꯊꯔꯛꯂꯦ, ꯃꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯝ ꯐꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯝꯁꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ, ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤ ꯏꯅꯝꯍꯜꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯁꯨꯛꯍꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯊꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯇꯞ ꯑꯃ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯋꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯅꯨꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯍꯜꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯟꯗꯣꯜ ꯏꯅꯝꯍꯜ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯁꯨꯛꯍꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯊꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯒꯟꯕꯤ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯒꯟꯕꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯅꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯍꯩ ꯍꯩ, ꯃꯅꯣꯍꯥꯔ ꯁꯥꯏ, ꯏꯁꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯖꯨꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯧꯒꯤ ꯄꯥꯂꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯅꯣꯍꯥꯔ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯁꯛꯅꯤ, ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯥꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯅꯣꯍꯥꯔ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯁꯤ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯩ ꯍꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯅꯣꯍꯥꯔ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯒ ꯎꯅꯍꯜꯂꯦ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯝꯅꯅꯕ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩ, ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯝꯂꯨꯅꯤ? ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥ ꯃꯅꯣꯍꯥꯔ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯇꯝꯕꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯅꯕꯗ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯇꯧꯅꯔꯦ, ꯐꯝꯐꯝ ꯊꯛꯇ ꯐꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯛꯆꯒꯦ, ꯌꯥꯒꯗꯔ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯩ ꯄꯗ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯔꯒ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯊꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯛꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃ ꯁꯛꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯅꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯁꯩ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯁꯛꯄ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯔ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯣꯍꯥꯔ ꯁꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯉꯝꯍꯧꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯍꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯆꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯖꯨꯂꯣꯟꯒꯤ 5ꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯗꯟ ꯃꯣꯍꯟꯖꯤ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯇꯅꯤ꯫ ꯗꯣꯜꯗ ꯂꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯃꯣꯍꯟ ꯁ꯭ꯔꯤꯃꯇꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯚꯛꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯃꯛ꯫ ꯃꯥꯟꯗꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯆꯣꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯟꯗꯞꯀꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯊꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯦ, ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯤꯌꯣꯅꯦꯠ, ꯀꯣꯔꯅꯦꯠ, ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤꯌꯝ, ꯁꯤꯇꯥꯔ, ꯕꯦꯍꯂꯥ, ꯕꯥꯁꯤ, ꯙꯣꯜ ꯇꯕ꯭ꯂꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯒꯤꯠ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯁꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯜ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯄꯥꯂꯥꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯁꯛꯀꯗꯕ ꯄꯥꯂꯥꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯍꯥꯠꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯂꯥ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯣꯏꯗꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯜ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯄꯥꯂꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯂꯥ ꯁꯛꯀꯗ꯭ꯔ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫
isai sakpi ibemalgi hainabi isai saisak are sakhi sakpa haurakpa matamda binogi isai pala ayinba kangbuga loinana hek satkibada ama satki ani satki mandop adu phana yamna hangle adubu ibemaldi laigi thogalni thawai yauna sakli isai amata palagi mi ataida lanthokdana mana saktuna talai tanza asida laisabi palagi mi suraktuna pung yaibana khurumba sanglakle ibemhal isai sakpa pendri sakningli isai hanna hanjin sakli laisabi pala yengningba pakhang kharana mapandagi laurakhi toklo okle madu phawba isai sakpi ibemhal nasungde karamna ojana tambiba prathana gi saruk loisindana isai khangtok tokani thawai yauna loisilakpagi prathana pareng adu amurak anirak hanjin sae babok kananasu magi isai adu tade langnarammi hanubi pala adu lohinninglaba pakhang kharadi mapan thoknakhre ibemhalna isai lokhalakpa matamda leitumna mandop ki jinga mathak aduda grong ibemhal khangprek khangi mi pumnamak laune karino ibemhal su isai khangloi losilli khanki mabukta mana sakpa tabinaba babok amata phawba leitrabara ibemhal isai sakpi mahaki mabukta hangjakhi aina sakpa isai tabinaba babok amata phawba leitrabara Zulon Purnima matung tha ama haukre mera Purnima numitni numit asigi numidang Mangalarti mamangta Sri Madan Mohanji mandirda nungtiga manadaba thokdok ama thokhi mi pumba ngaknakhi karino hangnakhi numit adugi athengba ahingda Sri Madan Mohanji mandir adu thong launa hangdokle Radha Govinda ibungo ibema anigi laimangda mombati thangmai pareng ngali mandirgi mangolda laigi laimangda isai sakli saisakpi ibemhal momon nokna tari Radha Madan Mohan ibemhal thawai yauna mamitta mapi tana magi haijabi amata khaktana sakli astakal lila pumba suna Gaura Govinda astakal lila mathang manau naina sakli rai jaga suksari haiba saisakna hauraba nisantagi isaidagi haurakpana mathang astakal gi lila singthaduna numit chupa sakli pothaba laitana ibemhal chaba thakpa pothaba pumnamak kaukre Madan Mohan gi maithong thambal lengjiduna thawai yauna sakli ayuktagi nungthildagi numidang athengba yaurkle madu phawba isai sakli ibemhal pothaba laitana mi amatana tabiningdraba mahaki isai singadu Radha Krishna ibungo ibema anidi thawai yauna tabiki okle toklo khak hairakte tempak leitum nungdum nasu thabirakte makhoi anitana magi lengdraba babokni aroibada ibemhal makhol thokhidre magi sei pumnamak ibungo ibema anina loina tabikhre wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo